Video hace mucho tiempo, pues acá estoy. He cambiado mucho, o sea, ha cambiado mucho mi skin. Y pues quería decirles que, hola, hola, no nos habíamos visto hace mucho tiempo. No lo había visto hace mucho tiempo porque, no sé, porque cosas privadas. Y pues regresé a mi canal, regresé a toda mi vida a mi canal, regresé con esperanzas de seguir creciendo a este mini pueblito. Así que, pues eso quería decir nomás. Así que voy a estar subiendo más videos estos días y pues ahí me van a ver más. Y van a ver esta skin. ¿Cachai? Estoy re kawaii, estoy re cute, así que pues chao chicos.